kõigile , et käes on meil siis jälle dubleerimise veebinari aeg ja mul on väga hea meel , et te olete koos minuga . ja täna ma siis räägin teile , kuidas saab olla aktiivne Skyworld Community partner ja mida kõike siis selleks on vaja teha , et kõik meil õnnestuks . mis on Skyworld Community , ma loodan , et te vast teate , et see on teise tasandi transpordi edasi müüv firma nii-öelda , et me pakume siis inimestele võimalust reisida teisel tasandil . ja praegu käib siis hoogne väljaehitus selle transpordi arendus ja meil on olemas siis ka juba Valgevenes ja Araabia Ühendemiraatides sellised toredad arenduskeskused , kus siis kõike testitakse ja tehakse  nii et olete väga-väga teretulnud kõike lähemalt uurima ja vaatama ja kindlasti kuulama siis ka meie tehnoloogia veebinari . aga täna mina räägin siis partnerlusest . mina olen Heli Tennosaar , olen siis Skyworld Communitys olnud aastast 2016 . olen aktiivne partner ja olen siis ka ise investor  nii et igal kümnel juhul tasub sellest firmast osa saada , kas siis investorina või siis ka informatsiooni jagades . ja miks on informatsiooni jagamine selles firmas nagu kasulik , sest Skyworld Community on nagu iga teinegi firma väga helde ning tasustab siis info jagamisel tehtud tööd . ja see töö on tõepoolest tänuväärne kõikide inimeste poolt , kui me jagame informatsiooni ja loomulikult peame me selle eest saama ka siis tasu . ja esimeselt tasandilt maksab siis Skyworld Community . ehk siis kui te jagate informatsiooni oma kõige esimesele ringile nii-öelda , maksab tema siis kompensatsiooniks 15% sisse tulnud investeeringult . et see on päris korralik töötasu nii-öelda ja võib küll olla kõikidele , kes Skyworld Communitys juba ka investorid on , selline mõnus lisasissetulek . ja nüüd ma siis räägingi nendest sammudest , mis meil on vaja siis teha selleks , et edu saada ja saavutada . ja neid ei ole nüüd nii väga meeletult palju , aga siin on võib-olla mõned kindlad asjad , millele meil tuleb tähelepanu pöörata  et kindlasti oleks vaja meil , et meil on omad eesmärgid paika pandud , et meil on inimestest koostatud nimekiri , kellega me suhelda saame . ja et oleks ka siis meil aeg planeeritud ja et siis ka kohtumistele kutsumine oleks tehtud nii-öelda õigesti ja esitlused oleksid toredasti ja korralikult ette valmistatud . ja räägin siis ka veel sellisest vahvast asjast nagu vastuväited  nii et olge siis koos minuga ja vaatame , mis siit tulemas on . et kõige esimene asi , millele tuleb alati tähelepanu pöörata , on siis enda laitmatu välimus . miks meil just välimusele vaja tähelepanu pöörata on ? sellepärast , et esmamulje inimestel tekib sellest , kui vaadatakse seda inimest , kes siis informatsiooni jagab  ja kui see inimene on korrektselt riides ja laitmatu välimusega , siis jääb firmast ka kohe selline hea esmamulje . nii et mina soovitan siis meestel sellist klassikalist mudelit , et kena , ütleme , triiksärk , soovitavalt siis hele ja pintsak peal . suvel piisab ka siis ainult triiksärgist loomulikult , kui väga palav on . praegu on meil sellised mõnusad ilmad , et ei peaks higistama nii hullusti , siis ainult triiksärk  ja naistele soovitan siis kas mõnusat toredat kostüümi , kena kleidikest või mõnda sellist kerget ilusat pluusi . nii et peaasi , et on selline nii-öelda kontoristiil , nagu selle kohta öeldakse , et on viisakas . ja kindlasti vaadake siis , et teil oleks maniküür tehtud , et teil oleks juuksed kenasti sätitud ja veel soovitan tähelepanu pöörata ka hingeõhule . nii et hoolitsege ka selle eest , et teie hingeõhk oleks siis värske
ja et ei oleks siis mingit üllatust , et inimene teist hakkab eemale hoidma , sellepärast et teil võib-olla see hingeõhk nii värske polegi . et meil on jah , erinevaid vahendeid , millega me saame seda endale luua siis . ja mida ma veel võib-olla niimoodi kergelt näpunäitena soovitan , on see , et kui te kasutate parfüüme või odekolonne , mehed ja naised , et siis palun olge nendega pigem tagasihoidlikud . et see lõhn , mis sobib teile ja meeldib teile , ei pruugi meeldida teie uuele potentsiaalsele partnerile siis . nii et igaks juhuks olge siis pigem tagasihoidlikumad või siis kasutage eeterlikku õli . ja mina soovitan kasutadagi apelsini eeterlikku õli , sellepärast et see on alati väga selline ütleme , meeldiv ja pole siiani kellelegi olnud vastu karva . nii et sellised head näpunäited välimuse jaoks . aga nüüd lähme eesmärkide juurde ja vaatame , mis siis nende eesmärkidega tuleks siis teha , et siin on selline smart süsteem . see tuleb küll inglisekeelsest sõnast , smart on tark ehk siis tark süsteem , mille järgi üles ehitada kogu oma tegevust . ja algab see sellest , et võetakse vastu siis otsus ehk siis S on eesti keeles mõte nagu selline selge , konkreetne . et võetakse vastu otsus , et kellega ma koos seda kõike ellu hakkan viima , mida ma tegema hakkan . millal ma seda teen , miks ma seda teen , kus ma seda teen ja mis on üldse selle taga , selle mõte , et miks see minu jaoks nagu oluline on . et meil tuleb enda jaoks nagu lahti seletada , et miks me seda teeme , et kui me oleme otsuse vastu võtnud ja endale selgeks teinud , miks me teeme midagi , mingeid tegevusi , siis hakkavad need sujuma ka ja hakkavad meile ka kasu tooma . teine täht selles süsteemis on M täht ehk siis mõõdetav . seda on hea tõlkida , see on inglise keeles ka sama , nagu eesti keeles saab öelda mõõdetav . ehk siis eesmärgid , mida me endale paneme , võiksid olla siis mõõdetavad , et meil on mingi aja jooksul võimalik jõuda siis mingisse sellisesse tulemusse , mida me saame siis mõõta . ja siin jälle hea soovitus kõigile , et võtke ja vaadake oma kabinettidesse , Skyvolt Community kabinettides on partnerluse link ja partnerluse all on siis karjääriredel ja seal on siis näha erinevad staatused , et kuhu siis me võiksime jõuda . ja siin Skyvolt Communitys kasutatakse siis ka võrkturustuse mudelit . ja siin on erinevad sammud , mida on vaja läbida , et saada siis suuremat boonust nii-öelda . aga kõige esimene samm on siis liidri staatus siin . seal on ilusasti meie kabinetis kõik lahti kirjutatud , et uurige seda partnerlussüsteemi . et seal on lahti kirjutatud kuni siis lõppsammuni välja , et see lõppsamm on Sky Expert . et mina olen täna saavutanud top eksperdi tasandi , et mul on veel üks samm nii-öelda minna . ja kõige esimene samm , mille ma siis saavutasin , oligi liidri staatus . ja mida see tähendab , see tähendab , et mul on endal tehtud investeering , mis on vähemalt $200 . ja mul on ka leitud enda struktuuri kolm inimest , kes on teinud samasuguse investeeringu nagu mina  ehk siis samamoodi $200 . nii et meil on kokku siis investeeritud $800 siia süsteemi . nii et meie jaoks on oluline samm-sammult liikuda siis edasi ja kui me jõuame liidri staatusesse ja me paneme endale mingi aja , siis on see meie poolt täiesti mõõdetud eesmärk , ehk see on väga-väga kasulik üleüldse kogu meie nagu emotsiooni peale ka . et kuidas me siis liigume , on meile ka emotsionaalselt oluline , kui me saavutame eesmärke , siis see tekitab meis sellist innustust . nüüd järgmine täht on A ehk siis aktuaalne . ehk siis meie eesmärgid peaksid olema kooskõlas meie sellise sisemise missiooniga
See tähendab nüüd seda, et me tõepoolest, kui me oleme otsuse vastu võtnud, siis me ise ka usume sellesse, mida me teeme. Et me ei hakkaks siis töötama oma sisetundele vastu ja meil oleks hoopis tükkis hea meel, et me seda informatsiooni jagame ja me teeme seda innukalt, entusiasmiga, mitte vastumeelselt. Sest kõik, mida me teeme hea tujuga ja entusiasmiga, see kõik hakkab siis kasvama. Nüüd R-täht siin selles iluses smart-süsteemis on reaalselt saavutatav. Et võime öelda ka asjakohane. Aga reaalselt saavutatav tähendab siis seda, et meil on, tuleb mängu siis ajakava ja me paneme endale mingid eesmärgid mingi aja peale. Ja et see oleks siis mõistlikkuse piires pandud, et meil ei oleks mitte selline asi, et me paneme ülemõistuse eesmärgid ja siis mõtleme, et ah, et ma ei saanudki kuu ajaga top eksperdiks, et ma ei viitsigi enam midagi nagu teha. Et tuleb siis vaadata läbi sellised reaalsed mõistlikud sammud ja panna endale siis tõepoolest reaalsed eesmärgid, mis on siis kooskõlas teie enda aja võimalustega ja sellise võib-olla teie enda isikliku kiirusega. Ja kuna ma rääkisin kergelt ka ajast, siis tõht-täht ongi siin selles süsteemis täpsustatud ajakava, mis tähendab seda, et meil on pandud siis paika eesmärgid mingites ajaraamides, et meil oleks plaan just kui millest kinni hoida. Näiteks, et kui me paneme endale eesmärgi, et me saame liidri staatuse esimese kahe nädalaga, siis see on reaalselt saavutatav eesmärk ja täiesti mõõdetav ja mõistlik. Ja me saame selle tõepoolest ka ellu viia ja me saame selle üle uhkust tunda, et me oleme selle ära teinud. Nii et hästi sõnastatud konkreetsed ja mõõdetavad eesmärgid annavad meile alati sellise mõnusa selge ülevaate kogu meie projektist ja väga oluline on ka see, et need eesmärgid tõepoolest oleksid siis kogu meeskonda motiveerivad, et nad oleksid siis saavutatavad ja realistlikud. Nii et täna ma siis soovitan, pange endale kindlasti paika selline ajakava. Ja miks meil on siis vaja aega planeerida? Aeg on teatavasti selline huvitav nähtus. Väga tihti öeldakse, et aeg kaob käest ja kui me siis ajakava endale ei tee, siis täpselt nii see ka juhtubki, et me ei tea, kuhu meie aeg läheb. Et meil oleks vaja panna endale ajalised eesmärgid. Ja eesmärgid võiksidki siis olla nii lühiajalised kui pikaajalised. Et lühiajalised ongi siis päevakaupa. Ja pikaajalised on siis tõepoolest 5 aasta pärast või 10 aasta pärast lausa. Et siin on plaanid näited teile ette antud, et plaan kuni 5 aastaks, aga mina soovitan teil kasutada ka sellist mappi, mis on Skyworld Community poolt loodud ja ongi mõeldud siis meie aktiivsetele partneritele. Neid mappe saab minu käest, saab Mihklel Liivakandi käest ja saab Eve ja Raivo Stenmani käest. Ja ütleme siis niimoodi, et nendes mappides on tohutult palju head informatsiooni just selleks, et tegeleda ja jagada informatsiooni. Et siin on näpunäiteid, kuidas helistada, siin on eesmärkide jaoks selline mõnus tabel olemas, et saabki panna endale eesmärgid siis esimeseks kuuks, 3 kuuks ja aastaks. Ja miks mitte siis muidugi ka pikemaks ajaks. Aga selles, jah, selles mapis on teil võimalik nagu oma uue partneriga kohe kõik asjad niimoodi järjest läbi võtta ja paika panna. Et see on selline hästi mugav tööriist, ütlen mina. Ja neid mappe mina soovitan siis endale jaoks küsida, et me jagame neid mappe täiesti tasuta, nii palju kui meil neid praegu siin veel on, et küsige julgelt ja me anname teile need mappid, et te saaksite jälle omakorda oma partneritele jagada ja nendega võib-olla paremini koostööd teha. Loomulikult võib aja planeerimisel kasutada ka märkmike,
täna on meil väga suuri ja toredaid märkmikke, millel on nädalased kalenderplaanid kõik olemas. Ka mina kasutan erinevaid asju, aga mulle meeldib ka seal selles samas mapis olev selline nädala plaan, mis on nagu tõepoolest nagu tunni plaan võiks öelda. Et siin on kõik päevad ilusasti välja toodud ja kellaajad ka. Ja all, miks mul see just nagu eriti meeldib, all on tegevuste nimekiri. Et ma saan väga kompaktselt terve nädala plaani panna ühe lehe peale kokku. Et võtangi näiteks, ütleme niimoodi, et kirjutan esmaspäeva peale kell 10 kokkusaamine Mariga ja panen sinna taha number 1. Ja number 1 taha kirjutan esitlus. Et, ja see tähendabki siis minu jaoks seda, et esmaspäeval kell 10 saan mina kokku Mariga ja teen temale esitlust. Ja niimoodi saab tabelisse siis kõiki erinevaid tegevusi kirja panna. Et kas me helistame, näiteks ütleme number 2 on siis meil näiteks teen telefonikõne, et kell 12 esmaspäeval helistan ma näiteks Kallele, siis ma kirjutaksingi sinna esmaspäeva kohale kell 12 Kalle ja tema taha numbri 2. Nii et siis ma tean, mis tegevust ma teen. Nii et igate pidi hästi tore isiklik nädalaplaani võimalus ja jälle nendes dubleerimise mappides siis kenasti olemas. Oma isiklike nädalaplaane muuseas soovitatakse teha hoopistükkis reede õhtul. Sellepärast, et kui on töönädal just kui nagu selja taga, siis on hea kokkuvõtted ära teha, kuidas nädal läks ja uued plaanid paika panna. Et kui hakata seda pühapäeva õhtul tegema, siis tekitab see võibolla natukene stressi, et juba hakkab töönädal pihta. Et veel ei ole esmaspäevaga juba, tuleb töönädala plaane teha. Nii et mõistlik on siis jah, teha neid plaane reedeti hoopis. Ja nüüd vaatame, mis siis on meie plaanide põhilised alustalad. Et inimesed on meie eduvõti siis ja meie isiklik võrgustik keskelt, jah? Et kõik need inimesed, kes on siis meie tutvusringkonnas või kes on ka potentsiaalsed uued tuttavad. Nii et meil oleks vaja siis koostada selline asi, nagu on 100 inimese nimekiri, ehk siis oma kontaktide nimekiri ja teha seda siis niimoodi, et kõigepealt panna kirja kõik need nimed, mis esimesena pähe hüppavad, ilma, et me üldse kasutame mingeid abivahendeid, vaid kohe niimoodi mõttes. Oma näiteks sõbra nimed, kõik sõprade nimed, kõikide lähemate tuttavate nimed ja nii edasi. Kui nüüd mälust saavad nimed otsa, siis võtame appi omale kas mobiiltelefonid või siis e-mailide listid või siis ka muu sotsiaalmeedia ja paneme kirja kõik need nimed ka, kes siis meie sõprade ringkonnas on. Igal pool mujal ka veel, kes meil kohe meelde ei tulnud. Ja need on siis teise ringi kontaktid. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes on meie jaoks täiesti uued tuttavad. Et need, keda me siis kohtame kas poejärjekorras jutu peale saades või siis, ma ei teagi, praegu vist teaterkino veel nii hästi ei tööta, aga jõusaalid kindlasti töötavad, et näiteks kui kedagi me võime kohata jõusaalis, siis tema läheb meie kolmanda ringi kontaktina sinna nimekirja kirja. Ja alati ma soovitan teile, küsige julgelt inimese numbrit ja kontakti, et näiteks meili või midagi, et ärge kartke küsida, sest et temast võib saada sellest uuest inimesest teie väga, väga mõnus potentsiaalne partner. Nii et igal kümnel juhul küsige alati kontakte. See kontaktide nimekiri ei pea siis olema ainult 100 nime, et seal võib olla julgelt rohkem, et seal võib olla ka 300-400 nime, et pange kõik kirja, kes teil on ja ärge jätke mitte kedagi kõrvale. Väga palju juhuseid on olnud, kus jäetakse mõni nimi kõrvale, et tema nagu nii ei taha ja pärast tuleb välja, et ta väga-väga otsis ja ootas seda informatsiooni. Nii et ärge jätke siis enda nimekirjast mitte kedagi välja. Sammud siis, mis on vaja teha, kui meil on nimekiri olemas, on iseenesest lihtsad.
ja võtame nad sammhaaval läbi ka . Et mis siis on esimene samm , kui me hakkame siis oma eesmärkide poole liikuma ja tegutsema Skyvolt Communitys , siis esimene samm on esitlusele kutsumine . Et esitlusele kutsuda saab siis kas kohe niimoodi üks-ühele , kedagi kohtate tänaval , ütlete , et tule kuulama mu veebinari või tule kuulama kellegi teise veebinari , et mina osalen ka seal . ja teine võimalus on siis telefoni teel , et telefoni teel kutsumisest ma räägin ka natukene lähemalt . teine samm , mida siis on vaja kindlasti teha , kui te olete kutsunud oma inimese veebinarile osalema , siis ongi osalemine veebinaril ka ise ja vaatamine , kas teie potentsiaalne uus klient on siis ka osalemas , nii nagu ta lubas . ja kui ta siis nüüd osaleb kenasti sellel veebinaril , siis kolmas samm oleks kindlasti võtta temaga pärast ühendust ja ehk siis järeltöö ja küsida tema käest , kuidas talle siis meie veebinar meeldis . Neid esitluse veebinare tehakse tehnoloogia kohta ja selle Skyvolt Community ütleme sellise algtõdede kohta ja uudiste kohta tehakse eesti keeles 2 korda kuus . et järgmine on siis 15. juunil ja mina räägin dubleerimisest , et ja nendest sammudest , mida vaja on teha täpselt samamoodi 2 korda kuus . ja järgmine minu veebinar on siis 1. juulil . kui teil on nüüd järeltöö tehtud ja inimesele väga see informatsioon meeldis , ja ta tõepoolest tahab olla selles väga innovaatilises süsteemis sees , siis kaasamine süsteemi oleks viimane samm ja loomulikult ka toetus . et kindlasti jätke endale see meelde , et kui te olete inimese kutsunud Skyvolt Communitysse , siis teie kui firma esindaja olete siis valmis temale andma informatsiooni ka edaspidi ja teda aitama ja juhendama , kui tal mingisuguseid küsimusi või abi peaks vaja olema . nii et need on siis nagu partneri justkui nagu tööülesanded , mis ma siin just välja rääkisin ja üle rääkisin . nüüd vaatame natuke lähemalt , kuidas saab siis kohtumisele kutsuda . et jah , üks võimalus ongi nii , et näete oma tuttavat ja ütlete talle näost näkku , et minul on tore veebinar siin tulemas , ma töötan ühes Skyvolt Community firmas . et meil on selline esitlus , mis toimub siis 15. juunil õhtul kell 7 . et kas sa võiksid ka sellel osaleda , et see on väga-väga mõnus informatsioon , et saad rohkem infot kohe sealt otse allikast ja et ma praegu sulle pikemalt ei tahakski sellest rääkida . või siis on teine variant  et te helistate , võtate ette oma sellise kontaktide nimekirja ja hakkate siis helistama . helistamisega on alati hästi tore , sellepärast et helistamine on selline natukene kõhe tegevus . kindlasti pole see loomuomane kõikidele inimestele . mõni inimene muidugi ütleb , et pole üldse probleemi , et see on täiesti lihtne tegevus , aga enamus eestlasi vist ütlevad , et see pole päris nende pärusmaa . et selleks tuleb nagu natukene siis harjutada . ja mida mina soovitan alati teha , on panna endale kirja selline lühikene stsenaarium , mida te räägite ja endale ka nagu selle stsenaariumi juurde kirja , et mis on teie kõne eesmärk  et te ise ka teaksite , et mis soov teil seda kõnet tehes on . et kas siis soovitada inimesele konkreetselt juba investeerimist või siis kutsuda ta esitlusele , et te siis teate , et millist juttu te parasjagu räägite . kogu see tekst ei pea olema siis selline ametlik ja kuiv ega ideaalne , vaid et nii nagu ta teil tuleb ja mina soovitan kasutada märksõnasid , et siis oleks võimalik paberi pealt nagu ise vaadata , et mida te sinna märksõnadega olete kirja pannud , et te nagu teemast kõrvale ei kalduks , et see aitab nagu justkui keskenduda .
Kirjuta siis kindlasti endale välja sinna paberi peale ka põhjused, mis kasu kõnetatav sellest saab või see inimene, kellele te helistate. Sest et teinekord sellise jutu sees ja ähmi täis võib teil see täiesti meelest ära minna, et te räägite just sellest, mida inimene kasu saab. Sa võid ka valmis kirjutada terve teksti ja teemalõigud nii-öelda alla joonida või siis markeriga ära märgistada. Siin on küll nüüd väike oht, et kui te hakkate päris maha lugema, et siis võib see kõlada nii-öelda natukene robotlikult. Aga igal kümnel juhul märkate te siis vähemalt neid alla joonitud sõnu ja saate sellele keskenduda. Ja kui te püüate maha lugeda, siis siin on ka selline võib-olla hea soovitus teile, et proovige lugeda nii, et te teete siis pause vahele ja selliseid hääletooni kõikumisi, et ei tunduks see niimoodi, et te loete siis seda teksti konkreetselt maha. Ja veel on selline hea soovitus, et kindlasti kui te hakkate helistama, püüdke endale luua hea tuju, sest häälest kõlab see kõik läbi, mis tujus te olete ja loomulikult teie potentsiaalne partner tajub selle ära, kui te olete pahas tujus ja ta ei, nagu ei haaku teie jagatud informatsiooniga võib-olla nii hästi. Nii et selleks, et luua head tuju endale, pane oma lemmik lugu mängima või kuula mingit lahedat asja, midagi naljakat vaata või mõtle millelegi toredale enne, kui sa helistama hakkad. Ja ära üldse helista siis, kui sul on väga-väga halb tuju, sellepärast, et sa võid väga lihtsalt mõne hea kontakti ära rikkuda selles mõttes. Nii et helista alati siis, kui sa oled heal lainel ja valmis siis informatsiooni jagama ja süda on nii-öelda avatud. Nüüd veel üks soovitus, mida siis nagu mainitakse päris tihti, on, et kõne ajal võiks naeratada, sest kui teie räägite, siis kuigi teie nägu ei ole näha, on täna on muidugi võimalik ka videokõnesid teha, aga üldjuhul siiski tehakse siis tavalisi kõnesid rohkem, siis kui teie naeratate kõne ajal, siis see on häälest kuulda. Ja mida veel ma soovitan on rääkida hästi rahuliku tempoga. Siin on jälle selline kahepoolne kasu, et üks kasu on see, et teie klient, kes siis teisel pool kuulab, potentsiaalne partner, kuulab ja saab ise ka kaasa mõelda ja saab aru, millest te räägite. Kui te liiga kiiresti vuristate, siis tema jaoks uus informatsioon võib minna kaduma mingis punktis. Aga kui te räägite rahulikult, siis ta saab aru, mida te räägite. Ja teine asi on, et kui te ise räägite rahuliku tempoga, siis te samal ajal saate mõtteid koguda, mida te järgmisena siis ütlete. Et sellise rääkimise käigus tuleb seda vilumust alati juurde, et mina ka taustal mõtlen, mida ma järgmisena või järgmise lausena juba öelda teile soovin. Nii et see annab teile natukene sellist mõtlemise eelist. Ja kui te närveerite, siis see on ka täiesti normaalne. Kui te enam ei närveeri, siis on vaja midagi muuta või midagi uuesti ümber teha, sest et siis on teile muutunud see asi rutiinseks. Aga mina närveerin alati, kui ma hakkan esitlust tegema või dubleerimise webinari siin tegema, sest ma kunagi ei tea, kuidas mul niimoodi kenasti jutt jookseb ja mida ma siin kõik räägin või juhtuda ka, et ma võin midagi ka ära unustada, et mida ma kindlasti pärast mõtlen, et näed, et oleksin tahtnud teile veel midagi tarka öelda. Nii et igal kümnel juhul on närveerimine täiesti normaalne nähtus. Ja veel kord siis meeldetuletus, et ärge siis üle pingutage selle maha lugemisega, et ärge muutuge siis robotlikuks, vaid muutke siis oma hääletooni ja tehke lugemise vahel pause, kui te esialgu veel ei ole päris selge see, mida te jagate. Et peate kasutama siis paperi peal oleva teksti abi. Aga pikapeale tuleb see vilumus teile, ma võin seda oma kogemusest rääkida
ja siis te olete juba nii-öelda nagu vanad kalad, ei pea enam paperi pealt üldse midagi vaatama. Üks veel üks aspekt, millele siis tuleb tähelepanu pöörata, on see, et alati need telefonikõned ei lõpe sellise ladusa jaaga, vaid teile võidakse siis ka ei öelda. Ja päris jämedalt võidakse ka vastata. Ja minu soovitus on siin see, et ärge siis sellest ära ehmatage, sest inimesed on erinevad, võimalik, et te sattusite valel hetkel helistama ja inimesel oli paha tuju, näiteks oli mingi kehv koosolek just selja taga või sai ülemuse käest pähe näiteks ja teie just helistasite. Et see, kui ta on pahur ja pahane, ei tähenda, et ta oma loomu poolest ka üdine halb inimene on. Aga igal kümnel juhul teie ise, isegi kui sealt tuleb jäme ei või midagi solvavat, jääge ikkagi viisakaks ja öelge siis sellised tänusõnad, et tänage, et ta pühendas teile oma aega ja soovige talle kindlasti toredat päeva, sest minu kogemus ütleb, et me kunagi ei tea, kuna me elus selle inimesega võime uuesti kokku saada ja meil võib olla päris imelik ja päris piinlik, kui me oleme vahetanud selliseid krõbedaid sõnu vastastikku. Ja teile on see kindlasti üks suur eelis, kui te jääte viisakaks, sest kui te edaspidi kokku saate selle inimesega, siis tema mäletab teid kui intelligentset ja viisakat inimest ja tal endal on häbi see enda pärast ja oma käitumise pärast enamasti. Nii et ärge siis järjest ära heituge. Ja ei ole absoluutselt midagi hirmsat. Meil oli isegi kunagi selline nali, et selleks, et saada professionaaliks, tuleb elujooksul koguda võib-olla 1000 teid, et saada teada, mis siis selle ei taga on ja kuidas neid jaasid korjama hakata. Nii et see on selline harjutamise asi, et need eid võivad alguses ja tulla sellepärast võib-olla, et ei oska te päris õigesti informatsiooni jagada ja natukene närveerite üle, aga kui te harjutate, siis hakkavad need jaad tulema päris ladusalt, sest et harjutamine teeb meistriks. Ja telefonikõnede harjutamiseks soovitan mina siis võtta endale appi mõne sõbra või lähedase pereliikme. Ja võib-olla täitsa tore, kui sellest sõbrast saab teie esimene partner siis Kaivelt Communities. Nii et väga tore on harjutada koos kellegagi, sest et kui on teil sõber või partner keegi pereliige, siis te saate mängida neid helistamise mänge ka eide ütlemisi ja see on kuidagi natukene loomulikum kui ise endaga seda teha. Aga kui nüüd juhtub, et mitte kedagi ei ole võtta ja te peate siis ise hakkama saama või te ei julge kedagi appi endale paluda, mina ütlen, et see julgus tuleb igal kümnel juhul võtta, et te võite üllatuda, kuivõrd avatud on teie sõbrad ja tuttavad ja soovivad teiega seda informatsiooni koos võib-olla jagama hakata. Ja ärge siis seda ka igaks juhuks ikkagi kartke, et võib-olla keegi ei taha teid kuulata. Et ma arvan, et inimesed on täna väga avatud ja ta otsivad uusi võimalusi ja tahavad väga uusi informatsioone kuulata. Aga kui nüüd juhtub jah, et teil siiski ei ole, siis täna on meil väga palju muid võimalusi, näiteks mobiiltelefonid, mis meil salvestavad ja lindistavad. Lausa videosid on võimalik siis teha ja ma soovitan neid siis teha ka siis, kui teil on isegi pereliige või sõber, kellega te saate harjutada. Sest et kui te harjutate näiteks üksinda, siis te saate vaadata, mis moodi te räägite ja milliseid liigutusi te teete ja millised on teie parasiitsõnad. Minul on olnud parasiitsõnasid küll ja veel. Täna ma püüan väga jälgida, kuidas ma midagi räägin ja ütlen. Vahest lipsab ka mõni sõna ikkagi sisse ja hakkab siin tekstis korduma, aga ma olen juba päris palju harjutada saanud, nii et ma suudan enam vähem jälgida, kuidas ma räägin. Aga neid parasiitsõnu
vahest on niimoodi, et te ise ei pane tähelegi, kui te neid ütlete ja kordate. Et mul just hiljaaegu oli siin sõbrannal üks parasiit sõna nagu vaata. Nii et iga asja peale ta ütles vaata ja vaata iga natuks aja tagant. Ja siis ma juhtisin ta tähelepanu ja see oli päris naljakas, et ta ütles, et ta üldse ei märganud, et ta sedasi räägib. Aga kui me kasutame siis video lindistust, siis me näeme ja kuuleme, mida me seal teeme ja me saame siis hakata märkama ka seda, mis on vaja paremaks teha või korrigeerida. Nii et aidake siis ise ennast läbi selle, et teete neid lindistusi ja vaatate oma rääkimisi üle. Mis on veel väga hea tähelepanek ja mida te võiksite, kui te helistate, endale kindlasti nagu ütleme kõrva taha panna, on siis see, et ärge siis ainult ise kogu aeg rääkige, vaid andke võimalus siis oma partnerile ka sõna sekka öelda. Sest kui te kuulate oma potentsiaalset uut partnerit tähelepanelikult, siis te saate teada, mis on tema ootused ja mida tema üldse soovib ja saate oma, ütleme ka küsimused ülesse sätida niimoodi, et need oleksid teie partnerile just kui nagu õiged küsimused ja te saate informatsiooni selle inimese kohta, kui te lasete temal ka rääkida. Et see on hästi oluline, et te kuulate kindlasti oma partnerit ka, kui ta tahab midagi öelda. Kui te nüüd informatsiooni jagate, siis püüdke seda teha sellise energilise olekuga. Et alati midagi sellist kaasa kiskuvat on huvitav, eks ole ju. Ja kui me jagame infot niimoodi entusiasmiga, siis inimene tajub seda energiat seal ja mõtleb, et oi, et see on midagi väga-väga põnevat, et sedest tahaks küll kuulda. Aga kui te räägite lojult, näiteks ütlete, et tere, Mart, et mul on üks asi, et ma mõtlesin, et sa tahad ka äkki seda kuulata, siis see ei ole nagu väga selline sütitav. Aga kui te ütlete, et kuule Mart, mul on üks väga-väga äge asi, millest ma ise olen just äsja kuulnud ja millest ma nüüd ise ka kaasa löön, et kas sa ka tahad kuulata, et see on teise tasandi transport, et see on täiesti uus ja innovaatiline maailmas ja selle kohta informatsiooni on veel vähe küll jagatud, aga mina juba tean midagi, et ma võin sulle ka öelda ja sulle ka rääkida. Et siis see kõlab nagu hoopistükkis kaasa kiskuvamalt kui selline aeglane ja rahulik jutt. Ja kindlasti veel kord tuletan siis meelde, et ole selline professionaalne ja püüa siis mitte maha lugeda paperi pealt teksti konkreetselt, vaid kasuta siis neid märksõnasid seal, et hoida ennast järje peal ja vaadata ja hoida nagu sellist jutuvestluse õiget järge üleval. Kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha selline, et kõigepealt te valite välja endale inimese, teie jaoks õige inimese, kelle poole pöörduda, ehk siis tunde järgi võtate inimese, kes teile tundub, et talle on ilmselt hea helistada, et tema on selline hea inimene, et ta kuulab mind kindlasti ära ja ei ütle kohe, et ma ei taha mitte midagi kuulda. Et valige esialgu selliseid inimesi endale esimesteks kõnedeks. Kindlasti küsi, kas aega on hetk rääkida. Tee väike enese tutvustus. Sa võid öelda, kui sa oled võõras inimene, et kes sa oled ja millega tegeled. Või kui sa oled siis tuttav, siis sa võid mainida, millega sa just oled tegelema hakanud. Ja kindlasti tooge välja kõne eesmärk, millega seoses te helistate. Rääkige siis vabalt. Ärge tekitage selliseid pingeid kõnes ja ärge survestage oma uut potentsiaalset partnerit, et tal jätke talle selline võimalus, et ta saab kindlasti ka ei öelda, et tal tunneks, et see ei ole kohustus, et see, mis te talle nüüd räägite ja pakute, et ta peab kindlasti sellesse paati nüüd hüppama, vaid et püüdke tema jaoks teha asi väga-väga huvitavaks ja võib-olla isegi intrigeerivaks, et ta tahaks sellesse infosse rohkem sisse piiluda ja tahaks teie käest võib-olla veel rohkem küsida
ja tal tekiks ka huvi ära kuulata siis esitlus. Ja vastavalt olukorrale peaks siis olema kõne lõpetamine, et kas te lepite järgmise helistamise aja kokku või te lepite kokku, et ta tuleb siis veebinaari kuulama või te lepite kokku, et te saate üle üldse kusagil nüüd kokku. Praegu on see jälle nüüd võimalik õnneks, et kohvikud on meil avatud, kohvikus on hea tassi kohvi juures asju arutada. Nii et mingisuguse kokkuleppe ja uue kohtumise aja võiksite te endale kirja siis panna. Et mul on siin üks väike stsenaarium, mida mina kasutan ja ma teile nagu loen ette selle näpunäite, et kuidas võiks siis helistada. Te võiksite öelda siis niimoodi, tere, minu nimi on 3 punkti, oma, panete oma nime on ju, täna mina ütlen, et tere, minu nimi on Heli Tennosar. Kas teil on paar minutit aega minuga suhelda? Kui te saate vastuseks jah, siis kindlasti jätkate selle tekstiga, mis ma kohe ütlen. Kui ei, siis küsite, et kas ma võin teile helistada uuesti mõnel teile sobilikul ajal. Et püüdke siis saada kindlasti uus kohtumine. Kui te saate nüüd jah vastuse, siis te võiksite öelda näiteks niimoodi. Ma helistan teile firmast Skyworld Community. Meie firma on välja töötanud teise tasandi ökoloogilise transportisüsteemi, mis liigub kuni 150 km tunnis praegu ja tulevikus hakkab liikuma kuni 500 km tunnis. Selle firma osanikud saavad tulevikus oma investeeringutelt mitmekordset tulu. Kas see on midagi sellist, mis võib ka teile huvi pakkuda? Et see on selline kerge, lühike tutvustus või selline selle firma kohta või selle idee kohta või asja kohta, mida te rääkida tahate. Ja siit te saate kohe ka tagasiside, kas inimene on huvitatud sellest ja kas see võib talle huvi pakkuda. Nii et kui ta ütleb jah, et see võib mulle huvi pakkuda, siis siit on järgmised sammud. Et kas te jagate rohkem informatsiooni juurde või te siis tõepoolest kutsute kohe esitlust kuulama, ütlete, et meil on väga head esitlused, kus räägitakse siis sellest kõigest lähemalt ja me võime ka kokku saada, et kumba varianti te eelistate, et anda inimesele siis ka valiku võimalust. Et igal 10 juhul püüdke siis järgmine kohtumine kokku leppida. Ja kui te nüüd olete kokku leppinud midagi, siis alati nende kokkulepete lõpus tehakse lõpetusi, ehk siis closinguid. Ja siin on mul üks näide, kuidas siis partnerlusleppe closingud tehakse ja ma räägin ka sellest, kuidas näiteks investeerimise pakettide closingud saab siis teha. Kui siis inimesel on huvi selle projekti kohta, siis küsige inimese käest, kui palju talle siis meie projekt meeldis, et kuidas see talle meeldis, et mis tema tähelepanu kõige rohkem tõmbas ja mis talle kõige rohkem meeldis. Ehk siis suunake inimene sellise positiivse peale, et see, mis talle meeldis ja mis talle nagu, ütleme, kõrva jäi. Selline hea mäng on tuua sisse selline 10-palli skaala. See annab teile ülevaate sellest, kus selle inimese huvi on, et kas see on üle keskmise või alla keskmise. Et 10 palli on siis, et ta on väga-väga vaimustunud sellest informatsioonist ja 1 pall on siis see, et üldse ei huvita. Kui inimene näiteks ütleb teile, et no ma panen ennast sinna 5-6 peale, siis see annab teile nagu teada, et aha, et sellele inimesele on natuke nii informatsiooni veel juurde vaja anda ja siis ta saab aru, millega meil tegemist on. Kui inimene ütleb, et no mul on selline no, 2 palli, siis te teate, et teil tuleb rohkem selgitustööd teha ja veel rohkem informatsiooni jagada ja kindlasti uurida, et mida see inimene ise ootab nagu firmalt või mis huvi temal üldse on. Et inimesed on firmas täiesti erinevate soovidega ja teevad oma investeeringuid täiesti erinevatelt nagu lähtealustelt. Ehk siis antud hetkel pean ma silmas seda, et
Minu tutvusringkonnas on ka olnud inimesi, kes on hästi just ökoloogilise jalajälje jätmise poolt. Ja kuna Skyvelt Community on siis väga puhast transporti pakkuv firma, ehk siis Skyway mudelid sõidavad siis elektri peal ja ei reosta siis keskkonda, siis inimestele võib sellest rääkida ja see on juba väga võib-olla kaasa tõmbav faktor. Kindlasti on inimesi, kes tahavad nii-öelda endale kolmandat pensionisammast saada, ehk siis tuleviku mõistes saada sissetulekut, siis kindlasti tuleb ka neile inimestele sellest rääkida. Ja on ka inimesi, kelle jaoks on siis üleüldse väga tähtis olla millegi uue ja ägeda ja võimsa juures esimeste seas või üleüldse selles projektis osaleda, olla üks miljonist, et ka seda tuleb rääkida, et see projekt on täiesti uus ja täiesti innovaatiline ja ainulaadne maailmas. Kui aga te siis olete ära küsinud selle, millisel skaalapunktil inimene asub, saanud teada selle, mida tema ütleb, siis siit edasi saate juba küsida inimese käest, et kui palju raha te sooviksite kuus teenida läbi selle firma, Skyvelt Community. Et pakkuge kohe võimalust olla siis partner siin selles firmas. Ja küsige ka seda, kui palju aega on see inimene nõus siis panustama, et seda summat saada, mille ta just nimetas. Ja jääge nende summade nagu väljapakkumise juures sellistesse esialgu sellistesse normaalsetesse numbritesse, ütleme seal 1000-2000 eurot ja kindlasti pange siis ka muidugi paika selline kaugem perspektiiv, mis võib olla palju-palju suurem number. Et võib ta täitsa olla utoopiline number ka, et mis on tuleviku number nii-öelda. Ja tehke siis kindlaks just sellest partnerlusest lähtuvalt, kui palju on inimene nõus aega panustama, kui teie ka teda aitate. Et see on hästi oluline, et inimene tunneks, teie uus partner tunneks, et teie olete tema jaoks olemas. Et siis ta tunneb, et tal on kellelegi toetuda ja et abi on kohe käega katsutav ja et ta saab alati kellegi käest küsida ja et teie olete tal abis. Ja võib-olla tehke selline intrigeeriv küsimus, et kui mina panustan, siis kas ka teie olete nõus panustama 10 tundi näiteks nädalas järgmised 6 kuud, et saada sellist sissetulekut, millest me rääkisime. Nii et see on selline natukene väike intrigeeriv küsimus, aga see paneb inimese mõtlema, et ja võib-olla innustab ka, et see näitab, et kui teie olete valmis ja innustunud ja entusiastlik, et siis ka tema võib ju seda teha. Et kui teie olete nõus oma aega panustama ja teda aitama, siis tema võib ju ka ometi seda sama asja teha. Ja sellised väiksed küsimused mööda minnes võiksid siis sinna lõppu tulla, et kuidas me siis koostööd alustame, et kas me võiksime teile avada siis veebikabinetti, et ära teid registreerida ja kas me võiksime kohe ka partnerlusreppe ära teha. Et niimoodi neid closing uid siis tehakse. Kui nüüd tegu on investeeringutega, siis seal võiks olla täpselt samamoodi sellised positiivsed küsimused, aga minule meeldib pakkuda inimestele varianti, kus ta valib kahe valiku vahel näiteks. Et kui ta näitab juba huvi ülesse, siis ma kindlasti pakun võimalust, et kas me teeme nüüd järelmaksupaketi või te soovite kohe selle summa välja maksta. Sest Skyvelt Community töötab siis crowdfundingu peal, ehk siis kasutab rahvarahastust ja siin on tehtud inimeste jaoks hästi, hästi taskukohaseks kõik need investeeringud, et on võimalik kasutada siis ka järelmaksu, millel puudub intress
või siis kellel on soov, saab selle paketiga kohe välja maksta. Et siin on mitu varianti ja võimalust olemas. Ja kui on siis tegu jälle partnerlusega, siis jälle samamoodi, et küsite, et kas ma aitan välja valida teil paketi või ma aitan teil kohe partnerlusleppe sõlmida. Et alati pakkuge siis võimalust infot jagada, ehk siis seda partnerluslepet ka kindlasti. Nüüd üks selline komistuskivi, mis võib olla vahest eriti alguses, kui te alustate, on vastu väited, mida inimesed võivad siis teile öelda. Ja üks selline kõige levinum on see, et kui te pakute midagi, siis öeldakse, et oi, et kui tegu on investeeringutega, siis see on minu jaoks liiga kallis. Et ma tõepoolest ei riski võtta mingit sellist väga, väga kallist investeeringut. Et mul ei ole praegu selle jaoks raha, et see on liiga kallis. Mina alati näitan ära siis võimalused, võtan lahti siis paketid ja näitan, kui väikestest summadest meil siin kõik algab. Eks ju, meil on paketid, mis on algavad $25 kuus ja on võimalik siis tõepoolest kõikidel, kellel on vähegi sissetulek olemas, teha neid investeeringuid. Sest inimestel tõepoolest võib olla aru saam, et investeerimine on siis rikaste pärusmaa, et see on nagu selline natukene kodeering meil, aga seda saab siis näidata ja kabinetis ja ümber lükata, et Skyvolt Communities on täiesti teistmoodi ja see on väga, väga inimsõbralik ja kliendisõbralik firma. Kui inimene ikkagi väidab, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis mina näitan ära partnerluse võimaluse, sest Skyvolt Communities on tõepoolest niimoodi, et kui teie toote firmasse investori, siis sellelt investeeritud summalt Skyway maksab teile tagasi 15%. Ehk siis see on teie nii-öelda töötasu selle eest, et te jagasite informatsiooni ja tõite siis firmasse investori. Et töö nagu iga teinegi, ja selle eest saame me boonuseid. Need boonused on meil kabinetides kohe nähtavad ja nendega saab siis maksta oma paketi eest näiteks. Et miks ma siis pakungi, kui inimene ütleb, et tal pole nii palju raha partneruse võimalust? Et tal on võib-olla sõber, kes või viis sõpra, kes teevad investeeringud ja tema saab saadud boonuste eest teha oma investeeringu. Nii et see on igatipidi aus tehing ja võimalus on olemas siis seda raha nii-öelda saada oma investeeringu jaoks, kui inimene ainult soovib seda natukene seda informatsiooni jagada. Nüüd kui öeldakse, et ma pean arutama seda oma abikaasa või kolleegiga, siis ka see on täiesti normaalne tegevus, sest et tõepoolest pereliikmed ikka räägivad oma vahel ja teinekord tahetakse nagu informatsiooni mõistes oma kolleegiga või kellegi lähedasega läbi veel arutada. Kindlasti andke inimesele see võimalus. Ärge öelge, et ei, peate kohe otsustama, vaid öelge, et jaa, loomulikult, et see on väga tore, et te soovite oma abikaasaga arutada ja mul on väga hea meel, et lepime kokku järgmise aja ja ma näitan ka talle, kui palju tulu te mõlemad siit sellest investeeringust hiljem hakkate tagasi saama. Või siis, kui on inimesel siis muu missioon, siis lähtuvalt sellest räägite teie ka, mida tema siis kasu sellest tulevikus saab. Ja viimane vastuväide, mis on hästi levinud, öeldakse, et see on püramiidskeem, et see on järjekordselt mingisugune skäm nii öelda. See mulle väga meeldib, kui keegi mulle ütleb, et see on püramiidskeem, see on kohe tekitab minust sellise elevuse. Siis ma alati küsin vastu, et ta seletaks mulle lahti see inimene, mida tema püramiidskeemi all mõtleb. Mõned inimesed on valesti üldse aru saanud püramiidskeemist ja räägivad mingi tudu juttu seal. Ise ka nad ei tea, nad on seda sõna kusagil kuulnud ja siis nagu käivad nagu trumbi välja, aga tegelikult nad ei teagi, et mida nad seal siis ütlevad. Aga teadlikumad inimesed ütlevad siis niimoodi, et see on püramiidskeem on see, kui pannakse firmasse raha sisse ja
ütleme siis need , kes esimesena liitusid , võtavad rahasid välja ja viimased jäävad nii-öelda ilma . ja selle peale ma ütlen , et jaa , et vot just , et selline ongi püramiidskeem , et teil on õigus , et raha pannakse sisse ja raha võetakse välja , aga ühtegi teenust ega kaupa selles firmas ei ole . ja siis ma näitan ära , et Skybelt Communitys on olemas nii kaubad kui teenused ja praegu on meil valmis juba ehitatud suuresti Valgevenemes olev ökotehnopark , kus meil sõidavad mudelid , ma olen ise nendega sõitnud , nii et ma näitan videosid , kus ma ise olen sõitnud nende junibussidega seal . ja ma näitan ka ära Araabia Ühendemiraatides innovatsioonikeskuse ja räägin lahti , et meil on juba sertifitseeritud mudelid ja meil on juba valmis ehitatud trassid ja tulevikus me hakkame pakkuma teenust inimestele nii inimveotransporti kui ka siis kaubaveotransporti . ja praegu siis ongi just katsetustel need trassid , just inimveotrassid nii-öelda ka Araabia Ühendemiraatides . et kahel maal on need trassid tehtud sellepärast , et transport on siis erineva kliima jaoks . ja kõik need asjad ma näitan ära selleks , et ei tekiks siis arusaama , et see on püramiidfirma ja vahest öeldakse ka , et see on ka startup . Startup tähendab siis seda , et 1-2 aastat on firma noor ja võib siis minna nii-öelda hingusele , sellepärast et ei tule välja see , mis nad teha kavatsevad . siin ka ma räägin ära , et Skybelt Community on pannud ökotehnopargile nurgakivi aastast 2015 . et ta ei ole enam startup ettevõte ja kogu aeg on arendatud seda transporti edasi ja tehakse selle nimel väga palju tööd , et saaks hakata juba ehitama esimesi aadressprojekte . nii et praegu käivad tõsised ettevalmistused selleks ja tulemas on nad päris mitmel maal korraga siis . nii et vot sellist asja ma kindlasti räägin inimestele , et kummutada siis nende arusaamad . nüüd partneritele , kes juba hakkavad siis informatsiooni jagama , siis väike selline näpunäide esitluste koha pealt . Te võiksite teha endale lühiesitluse kondikava ja pika esitluse kondikava . et lühiesitlust ma soovitan teha brošüüridega . jällegi on olemas Skyworld Communityl inglisekeelsed ja venekeelsed väga ilusad brošüürid , saab jälle minu käest ja Mihkel Liivakandi ja Eve ja Raivo Stenmani käest neid soetada . ja on olemas siis kabinettides meil väga palju slaide , millest saab siis ise kokku panna endale esitluse . et kui te olete juba partnerlusleppe sõlminud , siis te pääsete nendele slaididele kõikidele ligi ja saate sealt iseenda jaoks nad alla laadida , et nad on ka eesti keelde tõlgitud , nii et meil on väga suur eelis juba selles osas , et meil on eestikeelne isiklik kabinet olemas . nii et suured tänud meie eestikeelsele tõlkebüroole selle eest . ja esitlus võiks siis olla selline , et kui te teete nüüd oma esimesi esitlusi , siis 5 esitlust võiks teha koos oma mentoriga ehk siis selle inimesega , kes teid sellesse süsteemi nagu kutsus . sest tema teab ilmselt oluliselt rohkem ja on siin juba toimetanud ja oskab teile ka teinekord nõu anda . ja see 5 esitlust võiks välja näha siis nii , et 2 tükki teete koos mentoriga , nii et mentor teeb , teie kuulate . 3. esitluse teete pool ja pool , võtate need osad , mis tunduvad juba teile nii-öelda , et oskate sellest rääkida ja tunnete ennast kindlamalt . ja 2. esitlust teete täiesti iseseisvalt ja mentor kuulab , on teiega kaasas küll , aga aitab ainult siis , kui te väga hätta jääte . ja mentor kuulab ja pärast annab siis sellist positiivset tagasisidet . et kindlasti mentorid , panen teile südamele , et ütleksite välja , mis läks hästi ja juhiksite kindlasti ka tähelepanu asjadele , mida saab paremini teha . aga seda sellises positiivses võtmes . et siis jääb selline motivatsioon ja entusiasm ikkagi püsima . nüüd korra mainisin , et brošüürid , meil on veel erinevaid reklaammaterjale Skyworld Communityl välja antud , meil on
pastakaid , meil on võimalik tellida visiitkaardid , meil on ka bloknoote , nii et kõiki neid asju saate meie käest küsida , sest midagi Skyworld Community logoga on kasulik omada , see näitab jälle firma usaldusväärsust . ja partneritele nüüd selline viimane näpunäide või selline meeldetuletus , et kui te jagate informatsiooni ja lubasite midagi juurde saata , siis tehke seda kindlasti hästi kiiresti . et kas siis kohe peale kõnet või kohe peale veebinari esitlust . sest et mida kiiremini te inimesega suhtlete , seda tõenäolisem on , et ta seda informatsiooni veel mäletab ja teab ja on sellega hästi kursis . et statistika ütleb siis niimoodi , et päev pärast informatsiooni saamist on selline valmisolek sellest infost osa saada ja see info on meeles 70% ulatuses . et mida kaugemale see aeg liigub , seda tõenäolisem on , et inimene ei mäleta enam väga , mida ta kuulas või kuulis või millest te üldse talle rääkisite . nii et siin teile selline väga hea soovitus , et ära lase oma kliendil maha jahtuda , vaid hoia kogu aeg käsi pulsil ja hoia kogu aeg temaga kontakti ja sidet ja räägi temaga ja anna talle nõu ja küsi , kas tal on veel midagi vaja , mõnda küsimust ja kindlasti aita teda , kui ta hakkab siis sinu potentsiaalseks partneriks . et aita tal siis ise ka edasi informatsiooni jagada ja toeta teda kõiges . ja mina ka ei tahaks , et te maha jahtute , sellepärast jagan ma teile sellist informatsiooni , et meie tehnoloogia tutvustus toimub siis 15. juunil . ma väga soovitan seda kuulata ja vaadata , sest seal on lühidalt nii tehnoloogiast kui siis ka viimased uudised . ja meie webinarid algavad siis Eestis õhtul kell 7, et oleks aega siis inimestel rahulikult peale tööd korraks niimoodi hinge tõmmata ja siis 7-st saab tulla meie webinare kuulama . ja dubleerimise koolitus toimub siis kohe peale pühi meil siin , ehk siis 1. juulil ja jälle õhtul kell 7. nii et palun olge siis koos minuga jälle , kutsuge oma sõpru-tuttavaid ka kuulama , et oleks aimu ja saaks nagu juhendust , kuidas siis informatsiooni jagada ja mis oleks need kõige kergemad ja lihtsamad sammud , millele tähelepanu pöörata . et mina tänan teid osalemast . Rõõm oli , et te olite koos minuga . soovin teile mõnusat jaaniaega , mis kohe saabumas on ja tehke silmad lahti , südamed lahti ja hakake julgelt Skyworld Community informatsiooni jagama , sest see teise tasandi transport on tõepoolest infot väärt ja jagamist väärt , et inimesed saaksid sellest rohkem teada ja üsna varsti sõidab siis meil ka Eestis võib-olla selline transport niimoodi mõnusalt teisel tasandil ringi ja siis te vaatate ja mõtlete , et küll on hea , et ma olin õigel ajal õiges kohas ja sain sellest ise ka osa . nii et olge siis varmad infot jagama ja mina soovin teile kõike-kõike head tulevikuks ja kohtumiseni .